Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны хицӕн факультеты студенттӕ ахуыргӕнӕндоны разамынадимӕ иумӕ фӕуазӕг сты Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Хъотайты Григорийы хӕдзары ӕрмадзмӕ. Нывгӕнӕндоны директор Ӕлборты Хсӕртӕг студенттӕн радзырдта зынгонд нывгӕнӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Да, где он проявил свои лучшие, вернее, наилучшие качества в творчестве, он впитал в себе все те знания, которые он прошелся до зрелого такого возраста, а потом он смог их реализовать. Он был очень разносторонним, очень эрудированным творцом, можно так сказать, где он проявил себя и в росписях, где как живописец, где как график, прекраснейшие рисунки, в которые мы убеждаемся, смотря на эти стены, где развешаны маленькая доля его работы. Работы на высочайшем уровне. Мадзал уагъд ӕрцыд нывгӕнӕджы райгуырдыл 100 азы сыхӕсты цытӕн бацӕттӕгонд мадзӕлтты фӕлгӕтты. Бацӕттӕ кодтой Абайты Васойы номыл хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадина ӕмӕ Хъотайты Григорийы чызг, йӕ фонды директор Хъотайты Елена. Хъотайты Григорий фӕци Мӕскуы ӕмӕ Ленинграды уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Хъотайты Елена банысан кодта, нывгӕнӕг йӕ дипломон куысты фӕлгӕтты хайад кӕй иста технологион институты метройы станцӕйы проект саразыныл. Эскиз наскального ресторана. Это была полная архитектурная работа со всеми вытекающими обстоятельствами. Вот. И настолько это было профессионально. И растолок весь грифель, значит, обмазал все, весь ватин обмазал этим грифелем и полностью покрыл бумагу. То есть он ее затонировал. Потом взял резинку и буквально за неделю, даже меньше, он резинкой, вот и тона, и полутона, и тени, и блики, вот резинкой он нарисовал. То есть эта работа нарисована резинкой. Ахуыры фӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы ӕрыздӕхт, уӕд ахуыргӕнӕгӕй куыста Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ уый фӕстӕ та йӕ директорӕй. Фӕкуыста дзы 10 азы онг ӕмӕ бакодта фӕстиуӕгджын куыст, бахъахъхъӕдта йӕ сыхгӕнынӕй. Фидӕны профессионалон нывгӕнджытӕн, скульптортӕ ӕмӕ графиктӕн бынаты фадат уыд йӕ куыстытӕ йын лӕмбынӕгдӕр сахуыр кӕнынӕн. Студентам всегда полезно ходить на разные выставки, тем более наших соотечественников. Это огромное наследие, которое нам досталось, мы должны его ценить. И сегодня вот мы пришли на эту выставку, и вот глаз радуется, смотря на эти работы. Ты можешь наблюдать за ходом мысли художника, каждый его штрих, цветовая гамма, какой цвет, с какой целью он подбирал. И это, конечно, бесценный опыт для всех нас. И, конечно, мы все очень рады, что такую выставку устроили и что нас пригласили. Очень хорошо посмотреть на работу профессиональных художников, потому что у них выработанный сильный стиль, накопленные знания за 50 лет жизни, там это очень много, и они просто это все в одну картину так ложат. И на это надо смотреть, чтобы понимать, что рисовать, как надо рисовать. Это очень полезно. Мӕнӕ йӕ чызгимӕ дӕр базонгӕ стӕм, мӕнӕн йӕ сӕрды хабӕрттӕ дӕр иучысыл разырдта, ӕмӕ йӕ нывты кой дӕр нын ракодта, куыд сарӕзта. Мӕ ызджы нывтӕ дӕр систон мӕхицӕн, мӕ зӕрдӕмӕ джы тынг фӕцыдысты портреттӕ дӕр, мӕ къарандашӕй нывтӕ дӕр. Ӕз уый хъал нӕ дӕн, ахӕм диссаджы нывтӕ уыдысты. Вообще диссаджы итон мӕнӕн дӕр бӕстӕйы бахаудтӕн ахӕм бынат у. Хъотайты Григорий уыд Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнинаг. Нывгӕнӕг зӕрдиагӕй архайдта ӕппӕт адӕмон аивадон равдыстыты. Йӕ хайбавӕрд бахаста Нарты эпосмӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ скодта Хуссар Ирыстойнаг драмон театры мидӕггагон нывтӕ. Адӕмон нывгӕнӕг йӕ цардӕй ахицӕн 1990 азы 66-аздзыдӕй, фӕлӕ ирон аивады фадыджы ныууагъта егъау ӕмӕ ӕрттивгӕ фӕд. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».